Sapaatit akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Siumumi partii Naleqqamilu allattaasimasoq Mikael Petersen arnanut sisamanut kinguaassiuutitigut innimiilliorsimasutut ulluni 60-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni Sermersuup Eqqartuussiviani eqqartuunneqarnera Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata annikillillugu ullunut 40-nut sivikillivaa. Mikael Petersen pisuni sisamaasuni marlunni kannguttaatsuliorsimasutut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit pisuutinneqarpoq. Pisumilu ataatsimi pinngitsuutinneqarpoq, ataatsimilu ilaannakortumik pisuutinneqarluni. Suliamut tunngasut februarimi siorna saqqummerput. Arnat qulit Mikael Petersenimit kannguttaatsuliorfigineqarnerarneqartut tusagassiuutitigut saqqummiunneqarmata. Taassuma kingorna arnat sisamat politiinut unnerluussimmata Mikael Petersen Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit ulluni 60-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu ukioq januaarimi eqqartuunneqarpoq. Suliarli Nunatta Eqqartuussivianut ingerlateqqimmagu ulluni kingullerni pingasuni suliaq ingerlanneqarpoq. Arnammi sisamat Siumup Nuummi allattoqarfianut attuumassuteqartut Folketingimilu Siumut sinnerlugu ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip Siumumi allattaanerusimasoq kannguttaatsuliorsimasutut unnerluutigaat. Taakkulu 2013-imiit 2018-imut pisimanerarneqarput. Mikael Petersenili unnerluussutinut pisuunnginnerarnini suliaq aallartimmalli attattuarpaa. Suliassanngortitsisut ilisimannittut unnerluutigineqartorlu suliap ingerlanneqarnerani nassuiaatinneqareersullu eqqartuussisup Mette Munk Grønbechip aalajangiineq sisamanngormat ualikkut saqqummiuppaa. Mikael Petersen eqqartuunneqarnini qanoq isumaqarfigineraa eqqartuussaaqqammersoq aperaarput. Tassa soorunami uggornarpoq massakkut taamatut inerneqarmat. Tassa imaappoq uagut pinngitsuutinneqarnissaa anguniarsimavarput. Aamma unnerluussutigineqartut taakkua eqqunngitsutut oqaatigaagut. Taamaattumik taanna aalajangiusimavara. Taamaattumik tupaallannarpoq aamma oqaaserpassuit aammalu ilisimasalittut sassartorpassuit pereersut. Eqqartuussini taama inerneqarmat. Soorunami Kredsretimi ullut 60-it inissiisarfimmiittussanngortinneqaraluarpunga. Massakkullu ullut 40-nngortinneqarput Landsretimi. Soorunami tamanna pitsanngoriaataagaluarpoq kisianni isumaqarpunga toqqissimananngitsoq uani unnerluussutigineqartut taakkua uanga isinni isigalugit oqaluttualiat tunngavigalugit sanaajupput. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani eqqartuussinermi aalajangiineq allanngortinneqarsinnaanngilaq, Mikael Petersenillu pisuunera apeqquserneqarsinnaajunnaarpoq. Tamannalu unnerluussisussaatitaasup sut pisortaata naammagisimaarlugu oqaatigaa. Jamen, jeg er rigtig glad for, Suliap Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliareqqissaarneqareerluni naammassineqarnera nuannaarutigaara. Suliami pineqartut inuunerminni ingerlaqqissinnaalermata. Har været involveret, kan komme videre. Suleqaterput Naja Møller eqqartuussisoqarnerani malinnaasoq eqqartuussineq naammassereersoq attavigaarput. Eqqartuussivimmi suliami aalajangiinermi suut tunngavilersuutigineqarnersut aperineqarami ima akivoq. Tassa aatsaannguaq saqqummiussami paasivarput nassuiaatigineqartuni Mikael Petersenip atorfigisimasaani, tassa Siumumi allattaanertut atorfigisimasaani pissaaneqarnini atornerlussimagaa nalilerneqarpoq eqqartuussisumik. Tassa pisimasuunerarneragaasuni sisamaasuni marlunni tassa pisuutinneqarpoq. Siullermik tassani pineqarpoq Aki-Matilda Høegh-Damip unnerluussinera tunuaninngaanniit eqillugu kuniornera nujaatigut taavalu nuluatigut attorneri taakkua isiginnittoqarsimammata allaffimmioqataani tassa nassuiaasoqarnerani uppernarsaatitut atorneqarlutik. Taava sisamaasumilu aamma takuneqarsimaneri nassuiaatit tunngavigalugit uppernartumik saqqummiussimmata. Taakkua upperineqarlutik tassa pisuutinneqarnera ullunili 40-ni pineqaatissinneqarnissaa taamatut aalajangiunnermi nalilersuutigineqarput. Eqqartuussivik atuarneqarmat Mikael Petersenip qanoq qisuariarpa? Tassa maluginiakkakka isigalugit, eqqartuussisut atuarneqarnerani eqqissivippasippoq, iseqqaarami nuannaarluni ilassiorluni pigaluarpoq, kisianni tassa kiinaa assoroorpasippoq aamma tupaqqarpasippoq. Kisianni tassa oqaatigisaa naapertorlugu naammagalugu atorpaa, aamma ualima oqalunerani oqaatigivaa qilanaaralugu suliaq una taanna maannakkut pisoq. Tassa eqqartuussineq naammassivinnissaa tassa inuttaata nammineq qilanaarisimavaa. Mikael Petersenimut peqatigiinniapiluttoqartoq suliap ingerlanerani oqariartuutigineqarpoq. Sunaana tassani pineqartoq? Tassani pineqarpoq tassa siulittaasunngorniunneq Siumumi siorna pisoq. Taassuma sioqqullugu tassa una suliaq aallartippoq. Tassa siorna februarimi tusagassiuutitigut saqqummerpoq. Tassanilu tunngavilersuutiginiarneqarpoq Kim Kielsenip taarserneqarnissaa Siumup iluani avissaartuunnermi tunngaviusoq, tassa Siumumi pissaaneqarniuttoqarnerani Mikael Petersenip soraarsinnissaa tassani anguniarneqarsimasoq, tassa Kim Kielsenip siulittaasunngoqqissagunik Mikael Petersen pisariaqartimmagu. Tassani taamatut Kim Kielsen nassuiaanermini oqaatigivaa aamma Mikael Petersenip pisuunnginnerarluni tassa taakku nassuiaatigalugit uani eqqartuussinermi saqqummiunneqarput. Suleqaterput Naja Møller, Nunatta Eqqartuussivianiittoq, qutsavigaarput. Tunumi pisunut saassaagut. Tasiilami imigassartorsimalluni. Aajuna, Tasiilami imigassartorsimalluni nakuusernerit eqqissiviilliornerillu illoqarfimmi napparsimaveqarfimmut artukkiimmata imigassamik nioqquteqarneq tallimanngormat kingullermi matuneqarpoq. Tasiilami pisorpassuaqarnerata kingorna kommunip kisimiilluni suliassaq kivissinnaanngikkaa Tasiilami immikkoortortami pisortap oqaatigaa. Innuttaasulli nammineq kajumissutiminnik ikiuukkusuttut imaaginnavissimasut taassuma oqaatigaa. Tasiilami innuttaasunut ullut kingulliit artornarsimaqisut tallimanngormallu imigassamik matusigallarneq oqiliallaammisitsisimasuttut ippoq. Jeg vil sige, at der er faldet en ro over byen. Illoqarfimmi pissutsit eqqissiallassimasut inuillu tuallassimasut oqaatigisinnaavara. Taamatullu sulisugut aamma ipput. Tasiilami innuttaasunik qamani ippassaq sapaammi ataatsimiititsisoqarmat illoqarfimmi qaammatip nikinnerani alianartut pisut sammineqartunut ilaapput. Det, som vi har meget fokus på nu, det er, hvor Maannakkut ukkatarilluinnagarput tassaavoq inuiaqatigiittut pilertortumik ajornartorsiorujussualeqqissanngikkutta qanoq iliorluta illoqarfittut ataatsimoorluta tamanna aaqqiivigalugu isumagisinnaavarput. Illoqarfimmut aningaasanik isaasoqartillugu pinasuartumik ajornartorsiortuartassanngikkutta qanoq iliorluta pinaveersaartitsilluta paaqatigiissinnaavugut. Kommunimmi suliassaq kisimiilluni kivissinnaanagu innuttaasunut suleqatiserinnittumik assammik isaasivoq. Isaasinerlu innuttaasunit tigulluarneqarpoq. Flere logger på. Innuttaasut ikioqatigiinnissamut peqataaniarlutik nalunaarput. Taamatullu suleqatigiissitaliorpugut ataasinngorpat naapissalluta. Ataatsimoorlutalu aqqutaasinnaasumik ujartuissaagut. Tassami kommuni, politiit napparsimaveqarfilluunniit kisimiillutik aaqqiisinnaanngimmata. Innuttaasut kiisalu peqatigiiffiit nammineq kajumissutsiminnik suleqataarusuttut pisariaqartippagut, tamannalu soqutigineqarpoq. Tasiilap avataaniit katsorsaajartortartut, tassa rejseholdit marlukkaartut, Tasiilamukartarnerat ulloq manna tikillugu ingerlanneqarpoq. Illoqarfimmi najugalimmik oqaloqatiginnittartumik peqalernissaq innuttaasunit ujartorneqartoq Hjørdis Wibergip aamma eqqaavaa. Siunnersuut politikerinut anngunneqarluni taperserneqartoq Hjørdis Wiberg nassuiaavoq. Som det er i dag, så skal man altså vente lidt. Illoqarfimmi orninnariamik peqanngimmat innuttaasut ullumikkut utaqqeqqaartariaqartarput. Innuttaasullu ilai tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisanngillat. Artornartumilli nalaataqarnermi siunnersorneqarnissaq oqaloqateqarnissarlu pisariaqartittarlugu. Tasiilami qaammatip nikinnerani alianartut pisut septembarip 17-ianni imigassat ammaqqippata uteqqiannginnissaat anguniarlugu innuttaasut sapaatiummat ataatsimiinnerminni eqqartugaannut aamma ilaavoq. Vi har besluttet, at det udgangspunkt, vi tager, Tassa pissutsit piviusut aallaavigalugit sumiiffitsinni iliuuseqarniarluta aalajangerpugut. Tasiilami imigassat aalakoornartullit tuniniaqqusaajunnaarallarnerat eqqissisimanarnerulersitsisoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat oqarpoq. Sapaatillu akunnerata naanera eqqissisimanerusimasoq Tasiilami innuttaasut maluginiarpaat. Tasiilami nunaqarfiinilu aalakoornartortalinnik imigassaarniarneq tallimanngormat sapaatip akunnerani marlunni matugallarneqarput. Sapaatillu akunnerata naanerani eqqissisimasoqarnerusoq Tasiilami innuttaasup Aaron Christiansenip maluginiarpaa. Eqqissisimaarnarpoq, ilaa, qamuttani nipaatisup piivaa soorlu Facebookimi takussaalu, nipaaraaittoqarpit. Eqqissisimaarittugu. Tasiilami qaammatip naanerani akissarsiffimmi aammalu akileraarutinut akiliuallaarsimanermi utertoortoqarnerani aalakkuttoqarsimaqaaq. Piffissamimi sivikitsumi imminut toquttut marluk, imminut toqunnissamik siorasaarinerit sisamat, pinngitsaaliineq ataaseq, persuttaanerit arfinillit toqqissiviilliortitsinerillu 15-it pisimapput. Pissutsillu ilungersunartut innuttaasutut iliuuseqarfiginiarlugit Aaron Christiansen tallimanngormat illoqarfiup qeqqani aaqqissuussivoq. Tassani imminut peqatigiinnissamik neriorsoqatigiinnermik naneruummik ikitseqatigiilluni illoqarfiup qeqqani katerisimaartitsilluni. Tamannalu qaammatip naalernerani akissarsiffinngulernerani pisassasoq aaqqissuisoq oqarpoq. Qaammamuusileqartugu, qaammamuusippita aqagunikkaa, aamma aktivilitsuua, akkertaalutsuua, immimitsinni paranqaligiinnatik neriorsoqatigiinneq ila illoqarfiup qeqqani. Tamannalumi aaqqissuussaq nunaqqataasunik tigulluarneqarpoq. Toqqitsiatannarpoq soorunami, takusinnaarakku takkit, neriorsoqatigiinnermut ipperalaalu paranqaligiinnatik. Imattuarnarpoq tigunissamut taanna alernissaani. Ajornartorsiutit iliuuseqarfiginiarlugit Tasiilami suliffissanik pilersitsiortortoqartariaqartoq Aaron Christiansen isumaqarpoq. Taassumalu malitsigisaanik sunngiffimmi sammineqarsinnaasunik soqutiginartunik aamma pilersitsinikkut pinaveersaartitsineq anguneqarsinnaasoraa. Uppa fabrikkimi pilersitsisoqartariaqarput taava taassuma kingorna, tulatta pinngortinneqarsinnaapput soorlu, puumittarfii, svømmehal, isiginnaariartarfii, biograftarfii, taakku pilersinneqarsinnaagaluarput. Kommunerujussuanngortitsinerummi kinguneratigut Tasiilap illoqarfittut ineriartornera unikaallassimasoq innuttaasut maluginiarpaat. Kommunigattaaq nammineq tuumut, eqaqqaarutaalu. Ineriartorneq Tasiilap ineriartorneq eqaqqaarutaalu kisianni kommunerujussuanngortali, ukiorpassuagaanni uninngallisu eqqaqqartisu inissisimavugut. Taamaammat Tunu immikkut kommuninngornissaa innuttaasumit kissaatigineqarpoq. Kommuninngornissaa kissaatigineqarpoq. Qaqortumi suluusalinnut mittarfissaq 1199 meteriussanersoq imaluunniit 1500 meteriussanersoq nunatsinni timmisartutsitseqatigiiffiup Air Greenlandip siunissami timmisartuussinissaanut pilersaarutaanut sunniuteqarnavianngilaq. Qaqortumili mittarfiliortoqarpat Kujataaniit Kujataanullu ullumikkut timmisartuussisarnermi narsarsuakkoortariaarutissammat angallanneq pisariinnerulissasoq arlalitsigullu iluaqutissartaqassasoq Air Greenlandip pisortaanerata Jakob Nieder Sørensenip naatsorsuutigaa. Nunaminertami uani Qaqortumi mittarfiliassatut pilersaarut 1199 meteriussanersoq imaluunniit 1500 meteriussanersoq Air Greenlandip siunissami timmisartuussinissamut pilersaarutaanut sunniuteqarnavianngilaq. Det betyder faktisk ingenting for Air Greenlandip pilersaarutaanut sunniuteqassanngilaq, pissutigalugu ullumikkutut sinerissami timmisartuussisarnerit attatiinnarneqartussaagamik. Qaqortumilu mittarfiliortoqarpat Kujataaniit Kujataanullu timmisartorlutik angalaniat Narsarsuaq aqqusaartariaarutissammassuk angalaniarneq pisariinnerulissasoq Air Greenlandip pisortaanerata qularutiginnginnerarpaa. Det vil være en fordel for Air Greenland. Tamanna Air Greenlandimut iluaqutissartaqassaaq, pissutigalugu illoqarfinnut allanut nunanullu allanut angalasut aqqummi ataatsimi ataatsimoortinneqarsinnaalissammata. Timmisartuussinerit amerlanerulernissaat periarfissaalissaaq neriuutigaaralu piumaneqarnerulissasoq. Kujataaniit Kujataanullu silaannakkut angalaniarnerup pisariunera pissutaalluni ilaasut akunnittarfinni unnuisariaqartarnerannut nerisaqarnerannullu Air Greenlandip aningaasartuutigisartakkani Qaqortoq mittarfeqalerpat sipaarsinnaalissagai Jakob Nitter Sørensenip aamma naatsorsuutigaa. Vi vil have færre omkostninger til hotelovernatninger og spise. Akunnittarfinni unnuinermut nerisassaqartitsinermullu allatigullu assersuutigalugu silap ajornera pissutigalugu Air Greenlandimiit ilaasunut neqeroorutigisartakkatsinnut aningaasartuutikinnerulissaagut. Taamaammat Qaqortumi mittarfiliassatut pilersaarut piviusunngussaguni 1199 meteriugaluarpat 1500 meteriugaluarpalluunniit angalasunut timmisartortitseqatigiiffimmut inuiaqatigiinnullu arlalitsigut iluaqutissartaqassangatinneqarpoq. Den servicekontrakt er jo relativt dyr i Sydgrønland. Kujataani kiffartuussinissamut isumaqatigiissut akisoorujussuuvoq. Timmisartuussisoqartaqaaq. Ilaasut amerlasuut qulimiguulimmik assartorneqartariaqartarput. Aningaasat allanut atorneqarsinnaagaluartut. Tassa ajunngitsumik sunniutaasinnaasut amerlapput. Qaqortumi mittarfissatut pilersaarut piviusunngorpat Kujataaniit nunanut allanut angalaniat ukioq kaajallallugu Nuuk aqqusaarlugu angalasassasut Air Greenlandip siunissami timmisartuussisarnissaanut pilersaarutaanni aamma ilaavoq. Sisimiuni Kangerlussuullu akornanni aqqusinniorneq ilimagisamiit akisunerissaaq. Taamaakkaluartoq siunissami pingasoriaammik imminut akilersinnaavoq. Naalakkersuisut Qeqqatalu Kommunia aqqusinissaq pillugu inuiaqatigiit aningaasaqarneranut imminut akilersinnaassusaa pillugu Oxford Global Projectimut nalilersortippaat. Naak aqqusinniornerup ilimagisamiit akisunerunissaa naatsorsuutigineqaraluartoq Qeqqata Kommuniani borgmesteri isumaalluartorujussuuvoq. Aqqusineq una tassa Kangerlussuarmi Sisimiut tungaanut aqqut nunatsinni inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut imminut akilersinnaanersoq nalilersorneqaqqammerpoq. Borgmesterip atuaramiuk isumallualerpoq. Iluarisimaarnerpaavara Qeqqata Kommunianinngaanniit ukiuni arlalinngortuni Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinissamut upperinninnerput iluaqutaanissaanik uuminnga rapportimi suliaqartuninngaanniit uppernarsarneqarmat. Taavalu nuannernerpaavoq ukua rapportimik suliaqartut tassa isit nutaat atorlugit arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsut nunatta avataaninngaanneersullu uppernarsarmassuk ilumut aqqusinersuaq kommunitsinnut nunatsinnullu ilumoortumik iluaqutaasussatut ilimagigaat. Nalunaarusiami ilaatigut uparuarneqarpoq aqqusernup ilusissaa ersernerluppallaartoq nalorninartortaqarlunilu. Suliniutip ilusaa pilersaarusiorneralu suliareqqinneqartariaqartoq ilaatigut nalunaarusiami allaqqavoq. Tassa qujanartumik Qeqqata Kommunianinngaanniit Namminersorlutillu Oqartussaninngaanniit tamatta 5 millioninik immikkoortitsinikuuvugut pilersaarusiornissaanut, tassalu pilersaarusiorneq ingerlanneqarpat taanna misissorneqassaaq sukkoqquukkunik pitsaanerpaassanersoq, taamalu taanna naammassippat taava qanoq akeqassangatinneqarnersoq sukumiinerusumik paasissavarput. Aqqusinniornissaq 400, 500 millioner koruunit akornanni siorna akeqassangatinneqarpoq. Maannakkulli nalunaarusiami allassimavoq 650 millioner koruunit tungaanut akeqassangatinneqartoq. Kisianni uani nalunaarusiami oqaatigineqarpoq akisunerugaluarpalluunniit allaat pingasoriaaseq tikillugu suli imminut akilersinnaasutut oqaatigineqarpoq. Aamma uani rapportimi oqaluttuarineqarpoq nunarpassuarni assigiinngitsuni, ingammik Islandi assersuunneqarneruvoq aqqusinersuutit, aqqusernit takornariaqarnikkut takusassarsiornissamut qanoq pingaaruteqartiginersut, taamaattumik aamma una taamatut pinissaa ilimagineqarpoq. Aqqusinniornissaq pillugu Naalakkersuisuni isummat assigiinngitsuusut ilaatigut aamma allassimavoq. Naalakkersuisut ataasiakkaat aqqusinissap ilumut iluaqutaanissaa apeqqusersimavaat. Taakkua apeqqusiisimasut kikkuugaluarnerput timersuutinik atisaleriarlugit pisuttuaqatigerusussinnaavakka Sisimiut Kangerlussuullu akornanni imaluunniit UTV-nik angalaqatigerusussinnaavakka, taamaalluta takutissagaluarparput Kangerlussuaq cafeteriaannaanani periarfissarpassuarnik nunatsinnut iluaqutaasinnaasunik neqeroorutissanik ulikkaartoq. Sisimiuni coronavirusimik tunillatsissimasut ikilisarlutillu amerleqqittarput. Meeqqat akornanni coronavirusi tuniluummat Sisimiuni tuniluunneq unitsikkuminaatsoq Nunatta Nakorsaanerata oqaatigaa. Sisimiuni coronavirusimik tunillatsissimasut suli ikilisarlutillu amerleqqittarput. Smittespredningen i Sisimiut, den foregår i høj grad blandt børn. Sisimiuni meeqqat akornanni inuusuttullu akornanni akiuussutissamik kapitinneqanngitsuni ataasiaannarluniit kapitissimasuni tuniluuppoq. Vaccineret en enkelt gang. Coronavirusip Sisimiuni tuniluunnera unitsikkuminaattoq nakorsaanerup oqaatigaa. Tunillatsissimanermut ersiutit meeqqani amerlanerni malunnarneq ajormata kiisalu meeqqat tunillatsissimasut nalinginnaasumik nuattutut ittarmata tuniluunnerujussuaqarpoq. Og i den situation, så er det meget vanskeligt at stoppe smitten. Taamaattoqartillugu tuniluunnerup unitsiniarnissaa ajornakusoortorujussuuvoq. Nutaanik tunillatsissimasoqalertuaannarpoq. Ilaalu ersiuteqanngingajattarlutik, taamaammat maluginiarneqanngitsoortarluni tuniluutipallattarpoq. Innuttaasut amerlasuut akiuussutissamik kapiterrappata aatsaat tuniluunneq annikillerujussuarsinnaasoq nakorsaanerup oqaatigaa. Ja, det er sådan så, at i Sisimiut er der faktisk flere, der er blevet vaccineret end gennemsnittet i Grønland. Sisimiuni kapitissimasut nunatta sinneranut sanilliutissagaanni agguaqatigiissillugit amerlanerupput. Kisianni inuusuttut kapitissimanngitsut suli amerlapput. Ilai ataasiaannarlutik kapitissimapput, aappassaannik kapitinnissamut takkussimanatik. Og ikke er mødt op til den anden vaccination. Ukioq manna Kujataani kigutaarnerpassuaqarpoq. Paarnat ukiut siuliini sanilliullugit amerlasoorsuunatik. Paarnat kigutaarnallu nunaqarfinni marlunni Alluitsup Paani Narsarmiinilu Pilersuisup pisiniarfiinut tunineqarsinnaalerput. Tamannalu nuniattartunit atorluarniarneqarpoq. Paarnat kigutaarnallu Narsami Neqiaasimi mamilaaliarineqartassapput. Kujataani nunaqarfinni marlunni Narsarmiini Alluitsup Paanilu paarnat kigutaarnallu Pilersuisup pisiniarfiinut tuniniarneqarsinnaalernerat Narsarmiini nuniattartut ilaannut nuannaajallatsitsivoq. Soorlu kingorna iluatsitsivugut tassani qujanaqaaq. Uani Qaqortumi katersuup eqqaanisulli ukioq manna kigutaarneqarluarnera paarnaqarpiannginneralu Narsarmiit eqqaalaannguani nuniattartup maluginiarnerarpaa. Paarmaqalaarpoq kisianni kigutaarneqarnikuluugami assut kigutaarneqaqaaq ulikkavippoq. Paama akuttunersiornagi paamaqarnikkaagatta. Kujataani inuussutissarsiornikkut ineriartortitsivik siunnersuisarfillu Innovation South Greenland nunaqarfinni atorneqartussanik Namminersorlutik Oqartussanit 1,1 million koruuninik aningaasaliiffigineqarmat aningaasaliissutit ilaat 200.000 koruunit atorlugit Narsarmiini Alluitsup Paanilu Pilersuisup pisiniarfiinut paarnanik kigutaarnanillu tuniniaasinnaaneq piviusunngorsinnaanngorsimavoq. Neqi A/S tusarniaaffigisimagatsigit taamatut aaqqissuigitta taqanisimaqarnersut. Paaseriataarsimavarput Neqi A/S tassa siunertarigaa aamma imminnaq siunertarileriarsimagaat ukioq manna mamalaagileriartalerniarlutik. Paarnat kigutaarnallu atorlugit. Taamaasillutik naaperiataaratta sulinimmik tassunga. Neqi A/S-ip saniatigut Pilersuisoq Innovation South Greenlandimiit aamma suleqatigineqarpoq. Pilersuisoq suleqataasimanngitsuup piviusunngortinniarnissaa ajornakusoorsimassagaluarpoq. Taakkua Pilersuisup niuertarfii Alluitsup Paani Narsarmiinut tigeraasissagamik. Ullunilumi makkunani paarnat kigutaarnallu kusatseruttorsimapput. Uagut aamma misileraasaratta tamakkuliorluta siuleqqinngilartiitsiliaraluisi mamalaaliaraluisi. Mamaqqaat. Narsarmiarmiit Alluitsup Paaniullu kisimik eqqarsaatigineqanngillat, nunaqarfiit taakkua marluk eqqaamiui paarnanik kigutaarnanillu aamma tunisaqarluassasut neriuutigineqarpoq. Tassa neriuqaagut, nunaqarfinni angalagaat kaajallaat taamatut tusarniaagatta innuttaasunut. Tamani tigilluarneqarpoq, nunaqarfimmi tamarmik tigilluarpaat ingammik paamaqarluarluni kigutaarneqarfiilluartartuni. Piffissanngorpoq maannakkut nuniaffissarput. Paarulinnginnerani piumanerusaqaarput. Maannakkut ima iligami pujortaqqalinnili sialivilluni tassami qaaruninnginnerani katersuipallartariaqarpugut. Paarnat kiilumut 45 koruuneqartinneqassapput, kigutaarnat kiilumut 50 koruunit. Narsarmiini oktoberip 9-ata tungaanut Alluitsup-Paanilu oktoberip 15-iata tungaanut Pilersuisup Pisiniarfiinut tunineqarsinnaassapput. Greenlandic Greenhouse nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiinni avatangiisinut nersornaaserneqartussatut innersuunneqartoq Naalakkersuisut nittartakkaminni allaaserisaqarput. Greenlandic Greenhouse illup iluani naatitsivimmi naatitanik naatitsisarpoq. Tassani salaatit allallu naatitat aamma naasut mamarsaatissat Kalaallit Nunaata kitaani illoqarfinnut arlalinnut tunisassiarisarlugit. Avatangiisinut suliniutit nunani avannarlerni tamaneersut pissanganartorpassuit nutaaliorfiusorpassuillu nersornaaserneqartussatut piukkunneqartut akornanni Greenlandic Greenhouse ingerlaqqippoq. Avatangiisinut suliniutit katillugit arfineq-pingasut nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiinnit avatangiisinut nersornaammut naggataatigut anguniunnermi ilaatinneqarput. Ukioq manna nungusaataanngitsumik inuussutissalerineq qulequtarineqarluni. Greenlandic Greenhouse ingerlaqqimmat nuannaarutigaara tamanna pissusissamisoortumik naleqquppoq. Avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund oqarpoq. Inuusuttut aallarnisaasut pingasut Niklas Berkeley, Rasmus Damsgaard aamma Charlie Brandt annertuumik tunniusimallutik naammagittarsinnaassuseqarlutik nutaaliorlutillu suliniut aallartissimavaat. Naatitanik najukkami naatinneqartuni tunisassianik imminut pilersornissamut iluaqutaasumik aammalu najukkamik akisussaaqataanissamik qulakkeerisumik avatangiisinut naalakkersuisoq oqarpoq. Nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiinni avatangiisinut nersornaaserneqartussat novembarip aappaani toqqarneqassapput. Nersornaat 300.000 koruuninik aningaasartassaqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut alla nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Ajunngikkisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.